change and get better and improve. The world changes all the time. You know, the organization changes, the customers change, and everything's changing. And you have to build an organization through CMMI that can constantly change as well and improve, right, and optimize. And it's my job as a consultant to ensure that we build an organization that can do that, but also to help you change as well. Because if you think about it, if I take Reuters, very busy people. Engineers work hard, they have lots of products to deliver, they have good process, but Paul Iredale have many clients, sees many things out there. It's my job to keep working with the clients, with the customers, and even now, I leave Reuters 2 years ago, and still I work with Reuters. Still I work in Reuters Thailand, Reuters Hong Kong, giving them new suggestions, giving them improvement ideas, showing them new tools, new techniques, new ways of doing things, so that we can constantly keep changing to optimize the organization. And you know, what will happen is, you know, you'll get to CMI level 5 and you'll have great improvement in productivity, great improvement in return on investment, but organizations constantly demand more. So how do we get more productivity? How do we get more return on investment? How do we create better cycle time, better delivery, better products, higher quality? And we constantly keep asking those questions. And so we have to look at new ways of doing things all the time. You know? And when you get to level 5, what you'll find is, you know, you can't just tweak a peer review process. You can't just tweak the PPQA process to give you massive gain. You have to look for new, really sometimes radical ways of doing things. You know, new technologies, new tools. You know, how can I shorten the cycle time? Well, we take 6 processes and get rid of them, just have one process. You know, so Paul Iredale, as a consultant, has to help the organizations develop these ways. You know, we have a big client, DHL, now, and I've been working with DHL for 10 years. And I just spent 5 months doing a lot of research on a new set of tools. Now, DHL in Kuala Lumpur are CMI level 5, and I've just spent a lot of time developing some new tools and some new techniques so they can automate a lot of their CMI level 5 process. You know, and that's what we have to do. We have to keep working with these people to constantly make them better. And that's, to me, is the sign of a good consultant who is prepared to help these organizations and keep working with them. You know? Remember, level 5, just the beginning, okay? Cool. But then, as a consultant, normally what we heard that the maintain phase is always harder than the starter phase that you try to achieve CMMI. So what's your suggestion, or what any of your example that you faced on the difficulty to your client to maintain the CMMI implementation? Okay, I don't think there's any such phase as maintain, right? You know, I think the word maintain there should be changed to continuous improvement. You know, you constantly got to keep driving forward, right? You know, if any organization out there believe they can get to CMI level 3 and then they're just going to maintain level 3, then they're kidding themselves. It's a joke. There's no such thing, right? You will go backwards, right? Because you develop a process, you won't know how good that process is, you won't know how effective that process is, but you'll just maintain that process you've developed, right? Wow. What you've got to do is constantly strive to get better and drive process improvement. So maintain is really continue to drive process improvement, right? And that's what we've got to teach the organizations. There is no such thing as maintain. That's why level 5, if you know level 5 and you know CMI, right, one of the process areas is about OID, organizational innovation and development, right? It's like continue to keep organizationally driving process improvement and driving techniques, tools, whatever you need to make the organization better and better. Thank you. And แล้ว implementer ล่ะคะเมื่อ achieve แล้วช่วง maintain เป็นช่วงที่ในมุมของพี่วัดมองว่าเป็นช่วงที่ยากสุดหรือเปล่าหรือว่ามองว่าเหมือนเดิมอยู่ตัวละผมว่ามองแล้วมันง่ายขึ้นมากกว่าคือถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะยิ่งเข้าสู่เลเวล 5 จริงๆแล้วเนี่ย organization culture ก็จะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่บอกเนี่ยเพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ย senior management เนี่ย
คำว่า Senior Management Support เนี่ยทำงานง่ายขึ้นคือมันไม่จำเป็นจะต้อง convince คนแล้วว่าทำเธอมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้สเต็ปเนี้ยมันผ่านไปแล้วที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บอกว่าคุณต้อง analyze ให้ออกว่า organization ตอนนี้ direction ควรจะไปทางไหนจาก business ที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณคิดว่าคุณจะต้อง improve เรื่องอะไรเพื่อจะ keep up กับ market change อันนั้นมากกว่าแล้วก็ translate อันนั้นลงมาว่าสำหรับ software project team เนี่ยมันแปลว่าอะไรและที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าคนที่อยู่ใน implementer level รวมทั้ง SPI team ถ้าเกิดว่า organization นั้นมี SPI อยู่เนี่ยก็จะ come up ขึ้นมาเองว่าเนี่ยบางอย่างอาจจะเป็น radical change ก็คือว่ามันต้องแบบอันเก่าที่เคยทำ3 step เนี่ยด้วยวิธีการแบบหนึ่งอาจจะเปลี่ยนไปด้วยเป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่ง totally change ไปเลยก็ได้เพื่อที่จะได้ improvement ที่อยากทำที่อยากได้นะฮะตรงนี้มันจะเกิดขึ้นจาก process หลังจากที่ implement level 5 ไปแล้วเนี่ยว่าถ้าด้วย business objective ต้องการแบบนั้นเนี่ย historical performance ที่ผ่านมาของใน organization เนี่ยอยู่ในระดับนี้มันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วจะวัดผลยังไงนะทุกอย่างจะ so systematic นะฮะก็คือไอ้ส่วนที่บอกว่างานซึ่งเป็น activity ซึ่งทำเป็นประจำอยู่แล้วใน process เนี่ยมันจะ so repeatable อยู่ในแบบเป็น habit ของคนโดยที่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกไปสอนแล้วงั้นโฟกัสของ organization ก็จะชิปไปว่าเราไม่จำเป็นต้อง spend effort ในเรื่องพวกนี้เยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนรู้สึกว่าทำเป็นนิสัยเป็นประจำอยู่แล้วคนก็จะ trigger ด้วยตัวเองว่า achievement ถัดไปเนี่ยถ้าต้องการไปด้านนี้เนี่ยเราควรจะทำอะไรดีงั้นมันก็จะเกิดขึ้นเองจากระดับรากหญ้าถ้าจะพูดง่ายๆนะฮะคนที่แบบทุกคนจะ flexible แล้วก็ free ที่จะ make suggestion นะครับก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนซึ่งผมคิดว่า implementer เนี่ยก็จะยิ้มมากขึ้นนะแล้วก็เวลาใช้เวลามากขึ้นที่จะไม่จำเป็นจะต้องไป keep up กับปัญหาซึ่ง ad hoc ต้องไป react กับอะไรไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้เนี่ยก็จะหันมามีเวลาคิดมากขึ้นว่าเราควรจะเปลี่ยนวิธีการซึ่งมันแบบ substantial improvement มากกว่านี้ด้วยวิธีอะไรกันแน่นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็น benefit ที่สำคัญของการไปที่ CMMI level 5ถามคุณปิยเมธนิดนึงจะถามต่างออกไปนิดนึงตรงที่ว่าเนื่องจาก Avalanche เนี่ยพอทำ3ใช่ไหมคะเราไม่ตัดสินใจว่า maintain เราจะไปต่อ level 5ทีนี้เนี่ยใน executive decision ตรงนี้เนี่ยตอนนั้นมี key factor อะไรที่มองว่าเราอยากไปที่5เลยหลังจากที่ achieve 3ไปผมคิดว่าก็คงต้องดูที่ว่าผลหรือประโยชน์ที่เราได้จาก level 3เนี่ยโอเคจริงอยู่เราเพิ่งได้เมื่อปลายปีที่แล้ว gap analysis เราก็เพิ่งทำไปเดือนที่แล้ว assume เราก็ celebrate level 3ประมาณ 6-7 เดือนแต่ก็คิดว่าเราก็คงได้ประโยชน์จากตรงนั้นเยอะอย่างที่2คือทีมของเราโอเคนะตอนนี้เราอาจจะมีอยู่100 กว่าคนในพนักงานของเราซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่า100 กว่าคนนี้เรายัง control ได้ยังใกล้หูใกล้ตาเราเวลาเราจะ implement process ให้มันขึ้นไป level 5เนี่ยผมเชื่อว่าใน support ที่ CMMI management จะให้ลงไปจนถึงทีมที่ต้องไป implement เนี่ยความใกล้ชิดมันยังอยู่มันไม่ห่างไกลเกินไปถ้าเราจะแบบพุชเริ่มไปเลยนับตั้งแต่ตอนนี้ต่อไปเลยเพื่อไม่ให้มันรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าทิ้งไปนานเกินไปบางทีความรู้สึกของการเมนเทนพอมันเมนเทนแล้วมันจะต้องขึ้นไปอีกเลเวลนึงมันอาจจะไฟมันอาจจะหมดไฟในทีมเองก็อาจจะหมดมันอาจจะกลายเป็นแบบเคยชินอยู่นิ่งๆไปงั้นเคยชินเริ่มเหมือนอย่างที่ว่าเมื่อกี้ว่าสบายแล้วแต่พอจะไป 4-5 เริ่มไม่สบายอีกแล้วมันนะฉะนั้นตอนนี้คือเหมือนว่าถ้าเรายังปรับตัวยังอะไรกับมันอยู่เราอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปต่อเพื่อเหมือนกับว่าตกให้ทุกคนแบบว่าอะไรนะ intensive มากขึ้นกับ process เก็บ level ขึ้นมามากขึ้นผมว่ามันดีกว่าที่จะทิ้งระยะไปนานเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเราทิ้งระยะไว้นานเกินไปเนี่ยมันก็เรื่องของ maintain ตรงเนี้ยจริงอยู่ที่ว่ามันทำให้ทุกคนมันอะไร process มันง่ายขึ้นแล้วแหละแต่ maintain ให้คงที่ productivity ไม่ตกไป
มันก็ยากเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้ว expectation นะคะจาก expectation ของ level 3 กับ level 5เนี่ย expectation ของ level 5เนี่ยคืออะไรบ้าง expectation ของ level 5แน่นอนคือ level 5ตัวของมันเองมันชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกอย่างทุก process วัดได้จับต้องได้มีรูปธรรมที่ชัดเจนและการเปลี่ยน process มันจะทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่า process ตรงไหน process area ไหนถ้าเราปรับปุ๊บตรงไหนเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัวเลขได้แล้วเราจะเอามาปรับได้ว่าเราอยากจะปรับตรงนี้มันจะเห็นภาพชัดเจนดีกว่าที่จะไปแบบเหมือน on the fly แล้วมองเข้าไปแล้วเราจะไปปรับตรงนี้แต่มันไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลไม่มีข้อมูล support แต่ถ้าเป็น level 5ปุ๊บมันมีข้อมูล support ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าณเวลาที่ industry มันเปลี่ยนไป business เปลี่ยนไปแล้วเราต้องวิ่งตามไปด้วยเนี่ยเราจะมีข้อมูลเก็บไว้ตลอดแล้วมาดูว่าเราควรจะต้องเพิ่มตรงไหนละปรับลดตรงไหนหรืออะไรก็ว่ากันไปมั่นใจไหมคะ level 5ก็แน่นอนว่าต้องยอมรับความจริงอย่างที่บอกตอนต้นว่ากว่าจะมา3ได้ senior management มันก็ต้อง realistic กับวิชั่นของเราบวกกับคนที่จะ take action ต้องเอามาเจอกันตรงกลางให้ได้จะไป level 5เช่นเดียวกันก็ต้องอย่างที่คุณพอพูดไว้เยอะมากเหมือนกันว่าต้อง make sure ว่ามันใช้เวลามันต้องยอมรับตรงนั้นว่ามันใช้เวลาแต่แน่นอนก็คงไม่อยากใช้นานเกินอะไรนะฮะก็คงใช้เวลาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องมี room ให้เขาเหมือนเช่นเดียวกันแล้วก็ต้อง provide commitment support ให้กับทีมแน่นอนก็มั่นใจก็คงมั่นใจเต็มร้อยกับทีมที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็ต้องมั่นใจใน senior management ก็ต้องมั่นใจตัวเองด้วยที่จะ provide support และ commitment ให้กับทีมด้วยเช่นเดียวกันโอเคขอบคุณค่ะใน long term นะคะเราก็คงคาดหวังว่า organization และทุกๆบทบาทนะคะในการ achieve CMMI ทุกคนจะรู้สึกว่าสบายๆหมดนะคะในการทำงานนะคะหลังจากนี้เราจะมี presentation ของคุณพอลนะคะที่เป็นyour story in the modular wrong road to maturity you're good at tell story ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของเขานะคะก็เดี๋ยวอาจจะให้คุณปิยะเมฆกับคุณสุทวัฒน์นะคะสรุปนิดนึงก่อนนะคะกับเซสชันนี้เกี่ยวกับการมี long term commitment เนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยในแง่คุณสุทวัฒน์แล้วก็คุณปิยะเมฆเนี่ยมองยังไงกับการให้ long term commitment ในของ executive นะคะโอเคงั้นเปลี่ยนหมวกจาก implementer นิดนึงก็ long term commitment ในแง่ของคนที่เป็น executive senior management กับ CMMI implementation นี่ว่าอันแรกคือ objective ว่าทำไปทำไมต้องเคลียร์แล้วก็ keep on ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยจะไม่เห็นbenefit return ออกมาชัดเจนนะเพราะว่ามีหลายอย่างที่คงจะต้องใช้เวลาเยอะกว่าที่จะเริ่ม realize benefit ได้ทีนี้ความมุ่งมั่นตรงนี้ว่าเนี่ยมันเป็น direction ที่ถูกต้องแล้วจะทำจนกระทั่งคือปกติแล้วมันต้องใช้เวลาผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดปีหนึ่งกว่าจะเริ่ม realize ว่าเห็นประโยชน์ที่ observe ได้เนี่ยนั้นในช่วงระยะเวลาช่วงต้นตอนนั้นเนี่ยก็ senior management ก็มีบทบาทสำคัญมากว่าคือต้องใจแข็ง keep on นะฮะอย่าเลิกง่ายๆนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องเป็น continuous commitment มากกว่าแต่ว่ามันจะง่ายขึ้นเยอะแล้วว่าพยายามลิงก์สิ่งที่คิดว่าจะ improve เข้ากับimprovement ที่จับต้องได้ในโปรเจกต์จริงๆให้มากขึ้นมันจะง่ายในการ accept กับโปรเจกต์ทีมทั้งหลายง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าคนเริ่มเก็บ data แล้วก็จะเริ่มเห็น defect มันน้อยลงจริงหรือเปล่าไอ้ที่ต้องคอย ad hoc ทำอะไร hot fix release ครึ่งปีทำไป4หรือ20ถึง40 release เพื่อคอย fix ปัญหาซึ่ง client เอาไป deploy แล้วมีปัญหากลับมาเนี่ยมันลดลงจนกระทั่งอย่างอาจจะเหลือเพียงแค่ 1-2 hot fix release ต่อปีคุณก็เอาเวลาไปทำ major release ให้กับ customer ได้มากขึ้นนั้นคนก็จะเริ่ม realize benefit ว่าอ๋อถ้าคุณ control requirement คุณทำ quality process testing ให้ดีเนี่ยปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะลดลงแล้ว payback ก็จะกลับมาแต่ในช่วงแรกเนี่ยคนก็จะบ่นเยอะทำไมเวลาที่ต้องทำในแต่ละ release มันใช้เวลานานมากขึ้นนะฮะก็เป็นอะไรที่ senior management ก็คงจะต้องท
ำยังไงที่จะไฟท์กับปัญหานี้ชิลปัญหานี้ออกไปจากคนที่ทำงานจริงว่ามันเป็นอะไรที่เป็น investment จริงๆที่จะต้องทำใน short term แล้ว payback มันจะกลับมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่เป็น continuous commitment มากกว่าว่าให้ direction ให้กับทีมว่าอะไรที่ management อยากจะเห็น improve อะไรที่เป็น input ที่อยากได้จากคนที่เป็นลูกทีมจริงคนที่ทำงานจริงว่าถ้า business requirement เป็นแบบนี้เนี่ยคุณคิดว่าทำอะไรได้ประโยชน์สุดนะฮะการรับฟังความคิดเห็นการ track progress ก็เป็น commitment ที่เป็น continuous ของ senior management ที่จะต้องมีให้กับโปรแกรมนี้แต่ผมคิดว่าถ้าผ่านสเต็ปแรกๆไปได้แล้วเนี่ยจนกระทั่งทุกคน appreciate ใน benefit เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะนะฮะในการให้ commitment มัน convince ง่ายขึ้นเยอะทั้งคนที่อาจจะเป็น senior management มากกว่าเช่น shareholder หรือว่าคนที่ทำงานจริงซึ่งระดับต่ำกว่าว่าฉันทำไปฉันเห็นประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าไปในทิศทางเดียวกันง่ายขึ้นทุกคนเห็นรูปธรรมจับต้องได้จริงๆพี่สุทวัฒน์พูดก็คือตรงใจทุกอย่างคืออย่างแรกเนี่ยต้องห้ามเรียนแบบห้ามลอกเรียนแบบอย่างแรกต้องมองว่าพอเราเปลี่ยนแปลงมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีองค์กรเขากลัวอย่างหนึ่งมันเหมือนแบบกลัว culture shock พอเปลี่ยนปุ๊บพอช็อกปุ๊บไม่อยากทำและไม่มีใจก็คงต้องเรียลลิสติกต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนก่อนว่าprocess เราเนี่ยมีจุดแข็งตรงไหนแล้วพยายามอะไร process ใหม่ให้ใกล้เคียงกับของจริงแล้วไป improve เยอะๆที่ตัวที่เป็น weakness ไอ้ตัวที่แข็งอยู่แล้วก็อย่าไปแตะมันมากหรือจะ improve นิดหน่อยเพื่อไม่ให้เกิด culture shock ตรงนั้นนะฮะและที่สำคัญอย่างที่พี่สุรวัฒน์ว่าคือ senior management คงต้องใจแข็งเพราะว่ากว่ามันจะไปได้มันใช้ทางมันปี2ปีนะฮะมันไม่ใช่แบบว่าเดือนเดียวได้ผลไม่มีทางไปไม่ได้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ต้อง senior management ก็ต้อง realistic กับทีมด้วยคือไม่ได้หมายความว่าพอ senior management assign ลงมาแล้วพวกคุณไป1ปีผมให้เวลาคุณมีปัญหาเขาไม่บอกคือทำงานห่างๆกันอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่า process ตรงนี้มันเกี่ยวเนื่องทุกคนทุกทีมเกี่ยวเนื่องกันหมดเพราะว่า senior management ต้องการข้อมูลเพื่อเอามาวิเคราะห์ต่อนั่นหมายความว่าแล้วคุณต้องการข้อมูลอะไรเพื่อให้ทีม implement เขาไปเก็บมาเพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำงานเป็นวงจรเป็นครบวงจรทุกทีมต้องจับมือร่วมกันไม่หมดคือในรูปแบบ assignment command จากท็อปลงข้างล่างคงไม่ได้คงต้องแบบว่าให้มีข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็ต้องรีวิวด้วยกันบ่อยๆเช่นเดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวไม่นั้นผมเชื่อว่าอย่างที่บอกก็คือภาพมันต้องเป็นทีมปุ๊บแล้วเนี่ยคนที่ทำงานจริงๆไม่ใช่ซีเนียร์คนที่ลงมือทำไม่ใช่ซีเนียร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นใจคนที่ทำแล้วก็ต้องพยายามซัพพอร์ตเขามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับขอบคุณมากเลยนะคะ so we will end this session by let you present this presentation your Motorola story and after finish the presentation you may say something about the summary of this conclude this session about what kind of long-term commitment that senior management should really provide for them from start to end. Okay, you want me to operate this or? Sure. Okay, this is just a few slides called the Long Road to Maturity. This not from Reuters. This from when I worked for Motorola. Probably you should. Maybe realize that I only actually been a consultant for I think 2 years. Before I was an implementer, so I was an implementer for 17 years, so I know a lot about implementation of CMMI. When I first worked for Motorola, Motorola had lots of problems that many software engineering organizations have. Lots of defects, lots of customers changing their mind all the time. They could never get the requirement right. They never got the requirement right. It caused lots of problems, lots of defects. And when I work in Motorola in Europe, we had 140 engineers in the UK, and only 40% of those engineers ever really work on development. The rest work on fixing defect, working on customer problem, customer changing requirement, and we call that maintenance. And when I first went there in 1989, the maintenance bill per year was $2.5 million. So it used to cost most
Motorola $2.5 billion every year just to keep fixing defects and working on all the problems we had with the client. Motorola used to count lines of code as size. I'm not suggesting everybody should count lines of code. I think everybody needs to figure out how they measure size, how they attribute software development, right? Motorola attribute was lines of code. So we used to count non-commented source lines. That's what the NCSL stand for. And when I first joined Motorola, they were producing, for every million lines of code, 800 defects. So 800 defects. I mean, a lot, right? So every time you produce a million lines of code, 800 defects. And now we produce one system, 16 million lines of code, so 16 times 800, an awful lot of defects in that code, right? So we decide to drive for CMMI, right, at the time. And we set a target of CMMI level 2, and we set a time scale of 2 years. So our target was, we get to CMMI level 2, and we take 2 years to do it. So we work hard, we get there, and eventually we get to CMMI level 4, 6 years later, and we are producing 3 defects per million lines of code. So from 800 to 3. And if you know anything about Six Sigma, 3 defects per million lines of code is Six Sigma. One thing that we did find was, however, that when we went from level 1 to level 2, slightly to level 3, that you have to be prepared to spend time. Management have to be committed to driving this forward, because what we found was, we measure people's productivity in lines of code per man per day, and we had 10 lines of code per man per day, and when we went to level 2 it went down. In fact, it halved to 4.8 lines of code per day, right? So, management were committed. They realized that, people have to learn, they have to implement the new process, it takes time, You're not just going to win overnight, right? But the good thing was, when we get to level 4 in 1995, we were up to 48 lines of code per day. Okay? If we just go back a slide. That slide. If you look between 1989 and 1991, when we go to level 2, those were probably the worst 2 years of my life. We had many clients, many problems, many defects, and we couldn't fix them all quick enough because we were trying to implement the new processes, and productivity was going down. So they chose me to constantly face the clients, to tell them that we weren't going to fix the defects straight away, that we were changing the process and things would get better in the end. But meanwhile, every client's screaming at me, wow, we want this defect fixed, we want it fixed now. Well, sorry, Mr. Client, we love you very much, but you're not going to get it fixed today. So those were probably the worst 2 years of my life. Okay, next one. One of the big things we had was that when we said we would deliver a system, we never could actually deliver on time. So if we said it was going to take 100 months in 1989, it took 170 months, almost twice as long as we said it would. And again, the clients screamed at us because not only did we deliver the system with 800 defects per million lines of code, but we also delivered it late. As we drove forward, when we got to CMMI level 4, we were down to 2%. If you know anything about system development, being 2% schedule error is almost incredible. Not many organizations in the world can claim to be that close. So if we said it took 100 months, it almost took 100 months. These were some of the benefits we got. If you switch to the next slide, to me, the company benefits were, when we look at the cost, it went down from $2.5 million to $80,000 a year maintenance cost. And in fact, when we did the research, 96% of our development groups were working on development, not maintenance and support, not bug fixing. Now, to me, this is the good side for the company.
The company makes more money, it's got higher productivity, it's got more customer satisfaction, all of these things are good. So all of the engineers out there say to me, so why should we do this? Because the company is going to be great, right? But what do we get? Well, if you switch to the next slide, the story, go to the next one, and then we go back down. The story is that, when we get to level 4, virtually no overtime. One of the things that happened in Motorola when I worked there is all of the systems, Motorola, a big American company, all of the systems developed in Chicago. And what they did is they shipped the software to the UK and we modified for the European market. Right? What happened in the end, because we were level 4, level 5 almost, right? They decided to switch the development to Europe. So Europe started to develop all the core system and we send the software to Chicago for them to modify for the American market. Americans not like it, but the Europeans love it. So all my guys are working on new technologies, new projects, new ways of doing things, and the environment just improved. It just became a nicer place to live. No customers screaming at me all the time. New technologies, new methods, and the people just happier people. And I lived through that. So I see this. And I lived through it in Reuters, because I see Reuters in Hong Kong and Reuters Thailand, and the way they change and the way they get better. So when you live through it, although it take a long time, it's a really good experience. It's great to be in that organization and you watch it grow and you watch it change. And so that's why I'm here today, is to tell you guys it is worthwhile. But if you look at that slide, 6 years it took us to get to level 4. I leave level, when they get to level 4, they got to level 5 2 years later. Right? The reason I leave, Reuters offered me more money. They give me a massive pay rise, right? So, and I wanted to start a new challenge in Reuters. It take a long time. And even if we get you to level 5 in 2 or 3 years, you might not see all the benefits for 4, 5, 6 years. It take a long time for this stuff to grow. Just go back. So, if you look at it, if you're a manager and you're an executive, you will get benefit. You'll get productivity increases. You'll get quality improvements. You'll get cost reductions. You'll get all of those things, right? If you're an engineer, you'll also get benefit. Seriously. It'll be a happier life. It'll be a better place to work. The organization will grow and be better. So both people benefit, the engineers and the managers. So that's the story. I lived through it. This is the truth. No lie. This is Paul Iredale. This is not SEI slides telling you that everything's going to be great and rosy. This is Paul Iredale. Okay? What could I say to managers? Believe. But believe that it's also going to take some time. Right? There is no easy solution. As a consultant, what can I say to you? Well, the client who we work with now, I will never leave. If they don't kick me out, I will constantly keep working with them. As far as I'm concerned, SPIEs never end. Right? We will be there. Even if it never supported after next year, I don't care. I will be working with these clients until they get to CMMI level 5 and beyond. Okay? Level 5, just the beginning as far as I'm concerned. So Thailand, you will never get rid of me. I will be back and back and back to make sure you get better and better and better. Okay? You're haunting them. Haunting them, yeah, like a ghost. Very scary. Because actually I thought you will present this live for like 20 minutes or 30 minutes. So, we are about to end now. Can I give you 10 more minutes to say something about the long-term commitment? How they really, kinds of suggestion that you think they really need to give? Do I have to take 10 minutes for this now? I'm sorry. It's okay. If I look at Reuters, I like Reuters Thailand, but Reuters Thailand we still need to grow. We still need to work with, right? If you look at, there's a small group in Reuters in Hong Kong.
They are probably the best level 5 organization I've ever seen. Only 80 people. But the workforce never change. They know everything. They try everything. They're level 5, so they can try agile methods. They can try new techniques, and they just implement them, work with them, decide if they like, and then change. It's like they are a fantastic organization to be part of. I'm hoping that eventually Reuters Thailand will get there as well. It's just Reuters Thailand slightly bigger, 1,200 people. It'd take a bit more effort to work with these guys. A lot of you guys out there, the smaller companies, easier to work with now. Let's implement some of this stuff now. Let's make it work now, so that as you do grow, we will then grow the organization, and you'll get the benefits as you grow. I think, I'd like to continue to work with you guys, because in the end, I'd like to make a statement that Reuters Thailand has some really right. Forget the badge, forget the name CMMI level 5, forget all of those sort of things. I want you guys to stand out and say we are some of the best, most process innovative organizations in the world, right? And that's my goal, is to continue to drive that and continue to make you guys as good as I possibly can, right? And that's why I keep coming and talking to you guys, and that's why I keep trying to constantly work with the organizations to make them better. Okay, I know it's hard to speak this 10 minutes. So I will go to question and answer session then. So anyone have any questions? Okay. It's a hardware problem. It's a hardware problem, not a software problem. Seriously. Can be both. Hello. Yeah. Okay, it's good. My name is Sinek. I'm going to ask the entire panel, so I'm going to speak English. I'm a representative from a very small and young organization. Actually, we are about 1.5 year old, a software development company. We have less than 20 people. And in the whole company, like almost everyone are engineers, basically. So we start doing software development and all that. Our main business is actually software testing. And we test software for embedded system. Our customer is Cisco system, right? I mean, not Cisco in Thailand, but Cisco in San Jose, California. And the thing about our company is that we don't actually do software development per se, just like you guys are doing, right? I mean, write code to develop some product, but we write code to test some software, basically. Our code tests other software, right? So my question to you is, since we are a very young company and we want to get into the CMMI, and we just heard about CMMI only a few months ago. My question to you guys is, what should we do to get started? Right? I mean, what are the things that we should do or we should not do to make this happen? Is that clear? Just to me? Yeah, to everyone actually, because I mean, all kind of people here. Right. Thank you. Want me to answer? You can start first. Okay. I'm working with a major client in the UK, and the client in the UK doesn't do software development either, and they offshore the software development. They then also offshore the testing, right, to a very small organization, actually in Egypt. And what we suggested to them was that the client in Egypt, the testing organization in Egypt, also wants to drive CMMI. So what we suggested to them was that we would work with a client in Egypt, teach them all about CMMI, but it's very difficult to have an appraisal if you're only doing certain pieces of the sort of development life cycle, if you like, the testing. So what we decided was that
we would, when we did an appraisal on the client, we would also include the testing house as part of the appraisal. So the whole thing get level 5 or level 3 or level 2, and the testing house can say they are level 2, level 3, level 4, based on the fact that they are part of this overall organization. So if you're only doing pieces of it, my suggestion is to try and get included in an appraisal somewhere so that you can actually then be included as part of the overall life cycle. It is very difficult for you as a testing house to just be CMMI level 2 or 3 on your own, because you are missing so many pieces of the puzzle that the SEI probably would not allow us to do that. But there are ways around it by being included as part of a bigger appraisal on some other organization. It is better that they go for the continuous model instead of stage. Yeah, or you could go for the continuous, but although I think the concept no more, right? No, I think in the CMMI version 1.2 it's just the model, right? And the SEI have been very strict in I don't know if you know, but in CMMI version 1.2, the latest version, lead appraisers are not allowed to say lots of things are not applicable anymore. So the only process area that can be not applicable is supplier agreement management. So I think the best way around it is for us would be if we was working with you to figure out how we could combine you with another appraisal in some other organization, and we could look at your testing facility. Does that answer the question? Yeah, pretty much. Thank you. ก็ผมคงไม่ได้ตอบในแง่ของ CMMI appraisal ตรงๆนะครับว่ามี requirement certification ได้หรือเปล่าถ้าทำแค่ testing แต่ผมมองในแง่ของ small organization จะ implement CMMI ยังไงมากกว่าตอนที่เรา start Reuters ทำเรื่อง SPI ใน Reuters เนี่ยทีมก็เล็กมากตอนนั้น development team มีอยู่ประมาณ20กว่าคนไม่ถึง30แน่ๆนะฮะ around that ก็ตอนนั้นเรา target ทำ level 2ก็ผมคิดว่าหลายอย่างสำหรับ organization เล็กๆเนี่ยก็คงต้อง interpret หน่อยว่าทำแค่ไหนถึงจะแบบเนื่องจาก resource จำกัดแล้วคนส่วนใหญ่ก็เป็นอยู่ใน engineer level เราก็มีคนซึ่งเป็น resource ซึ่งจะต้องทำทั้ง coding testing ด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าต้องทำอะไรที่เป็น CMM level 2 หรือ level 3 requirement เนี่ยทำแค่ไหนถึงจะได้ประโยชน์ SQA เนี่ยจะไปหา full time นั้นก็เป็นถ้าบอกว่า process comply หรือเปล่าจาก SQA เนี่ยเราจะ set up SQA organization ยังไงอย่างตอนนั้นที่เราทำก็คือว่าก็เป็น part time resource ที่เรา cross team check อย่างเช่นว่าคนที่ทำอยู่ทีมหนึ่งหรือ product project หนึ่งก็ไปเช็คอีกทีมหนึ่งว่าคุณทำ project planning ยังไงคุณทำ testing ยังไงแล้วก็ cross กันนะครับนั่นก็เป็นอันหนึ่งซึ่งใน organization เล็กๆคงต้องดูว่าจะตีความ implementation ยังไงถึงจะได้ประโยชน์นะครับในแง่ถ้า testing อย่างเดียวผมว่าอย่างที่พอบอกก็คือว่าหลายอย่างใน CMM เนี่ยมัน imply ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องได้ certification ด้วยตัวเองด้วยตัว organization เองเนี่ยต้องการไป formal appraisal เนี่ยผมว่าคอนเซปต์หลายอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำได้ testing อย่างเดียวเนี่ยderive ส่วนที่ relevant อย่างเช่นเราไม่ได้ทำตรงส่วนนั้นก็คือไม่ applicable เราก็อาจจะไม่ใช่ concern
ถ้า organization ขนาดเล็กเนี่ยคงต้อง interpret หน่อยว่าทำแค่ไหน I'd just like to say CMMI, right? We work with an organization in Taiwan, only 9 people, right? And they go now for CMI level 3. They achieved CMI level 2 a year ago. We will help you develop process that's efficient process that fit 9 grow, and if you change and grow. Yeah. With somebody